Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Resul ya Seyyidi, ya Sultanul Enbiya, meded ya Sultanul Enbiya, meded ya Ricalallah. Allah bizi nefsimize bırakmasın. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dualarında Allahümme la tekilni ila nefsi tarfete ayn buyurur. Ya Rabbi, göz açıp yumuncaya kadar beni nefsimin eline bırakma. İnsan kendi kendisine kalırsa, kendini beğenirse helak olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ne için besmele çekiyoruz? Besmele Cenab-ı Hakk'ın yüce ismini anmaktır. Biz Allah'ın inayetine muhtacız. Yardımına muhtacız. Onun için besmeleyi çekmek lazım. Allah bizi nefsimize bırakmasın. Nefsimiz düşmanımızdır. Her kim nefsinin eline kalırsa dünyası da ahireti de harap olur. Cenab-ı Hak bize kullukla emretmiş, nefsimiz karşı geliyor. Nefsimiz kulluk yapmak istemez. İstese insan namazdan kaçar mı? Ne için namazdan kaçıyorlar? Nefisleri istemez, bırakmaz. Nefis şeytanla beraberlik yapar, işbirliği yapar. Şeytanla beraberlik yaptı mı illa bir şer doğar. Nefsini insan yenmedikten sonra o Allah'a kulluk yapamaz. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bize hidayet etmiş. Müslümanız. Müslüman anadan babadan gelmeyiz. Kafir anadan babadan gelen de var. Bizi dosdoğru yolunda halk eylemiş. Biz kendimiz akıl balik olup kendimizi bildiğimizde kendimizi Müslümanlıkta bulduk. Şimdi buraya gelen, bizimle gelen, başka dindeyken Müslüman olanlar vardır. Kendi dinini bırakıp da Müslümanlığı bulmak kolay değildir. Biz bulduk ve kıymetini bilmiyoruz. Çünkü biz miras yediyiz. Miras yedi Müslüman. Çalışıp kazanan Müslüman değil. Anadan babadan bulduk. Onun için kıymetini takdir edemiyoruz. Hristiyandan dönme kimseler bugün Müslümanlığın
hak din olduğunu, gerçek olduğunu, gerçekleri bildirdiğini olup anlayanlar, Garb'ın insanı, Avrupa'nın insanı, Amerika'nın insanı İslam'ı takdir ediyor, Müslümanlığı takdir ediyor, pek beğeniyor. Biz Avrupa'yı beğeniyoruz. Biz Avrupalı olmak istiyoruz. Yanlışlığımız bu. Avrupalı olup da ne olacak? Başımıza tuğ mu dikilecek? Dikiliyor mu tuğ? Avrupalı olanlara Allah'ın yanında şeref Avrupalı olmak veya Amerikalı olmak veya Asyalı olmak değil. Hangi kitapta yazıyor? Allah'ın yanında Avrupalı olanlar makbuldür diye. Allah'ın yanında Allah'a iman edenlerdir makbul olanlar. Daha Allah'ı sayanlardır Allah yanında kıymetli olan. Allah'ı saymayan, Allah'a inanmayan kimsenin Allah yanında kıymeti yok ki. Lakin bugün kafire hizmet edenler, Yahudiye hizmetkarlık, kölelik edenler, 5-10 kuruş dünyalık için İslam'ı aşağı etmeye uğraşıyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar, uyduruyorlar, yalan söylüyorlar. Müslümanları aldatmak için. Aldanıyor muyuz? Aldanıyoruz. Hepimizin elinde onların gazeteleri var. Yahudilerin gazeteleri, Müslümanların elinde, cebinde. Aldanıyoruz. Onlar Müslümanlığı yıkmak için yazıyorlar, söyleyiyorlar ve Müslümanları aldatıyorlar. Halbuki Müslüman olanın aldatılması olamaz. Müslüman aldanmaz diyor Peygamberimiz. Sen nasıl aldanırsın? Senin kalbinde Allah'ın nuru varsa, iman demek, kalbine Allah'ın nuru giren adam demektir. İmansız kördür, karanlıktadır. Mümin, aydınlığa çıkan kimsedir. Gönlü Allah'ın nuruyla parlayan kimsedir mümin. Peki diyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, saadetle buyurur, İttekû min firâsetil mu'min fe innehu yanzuru bi nurillah. Müminin ferasetinden sakınınız. Yani onu aldatıyorum diye aldatmaya uğraşmayın. Fe innehu yanzuru bi nurillah. Çünkü mümin Allah nuruyla bakar. Ey ahmak Müslümanlar diyor. Aldatırız biz onları. Ahmak Müslümanı aldatmaya çalışandadır. Ahmaklık. Müslüman ahiretini dünyaya
tercih edendir. Kafir kimdir? Ahiretini verip de dünyaya koşandır. Dünyada zaten onun olacak değil. Şimdiye kadar dünya kimin oldu? Hem bu dünya benimdir diyenin olsaydı ve alıp götürselerdi bize bir şey kalmayacaktı. Bize de kaldı. Ne kadar insanlar gelip geçmiş bu yerlere sahiplik yapmışlar, bizimdir demişler. Nerede onlar? Sahiplik neye yapmadılar? Tapuları onların üstündeydi. Dünya malı dünyada. Dünya malı dünyada kalır. Dünya malını kimse alıp götüremez. Yapacaksın. Lakin kafir aldanmıştır. Mümin aldanmaz. Mümin bakar ki ahiret haktır. Ahiretini düşünür. Ahiretini düşünmeyen mümin değildir. Dünyayı sen biriktirebilirsin. İstersen gelin girme burası. Gelme gir. Gelmir. Gel bir al hepsini senin olsun. Yetişmezse Kayseri'de var. Kayseri'yi de al. O da senin olsun. Sonunda aldanırsın. Senin olan hakiki malın ahirete gönderebildiğin ahirette sana verilendir. Dünya ehli dünyayı biriktirir. Sen ey mümin salih amel biriktir. Herkes para biriktirirken sen salih amel biriktir. Salih amel nedir? İbadetlerdir, taatlardır, hayır hasenattır. Onları biriktirsen asıl biriken odur. Bankaya koyduğun senin değil, hesabında görülür. Hesabını sen verirsin kıyamet gününde, mirasiyetiler alır. Hesabı sana onlar da mirasiyetillere dünyada. Demek ki aklı olan adam salih amel biriktirir. Cuma'dan Cuma'ya namaz kılsak nasıl olur? Olur. Olmaz değil yok sana. Cuma'dan Cuma'ya kıl. Lakin her gün namaz kılıp namazlarını biriktirsene ahiret gününde bulasın birikmiş bu kadar bin namazınla gelesin Allah'ın huzuruna. Biriktirdiği parayı Allah yolunda sarf etmese o dünyalık omuzlarına bindirilecek. Biriktirdiği mal da ateş parçaları gibi vücuduna yapışacak. Çünkü ahirete göndermemiş. İbadet gençlikte güzeldir. İhtiyarlıkta da güzel ama her şeyin alası gençlikte yapılandır. Ve Allah'a sevgili olan genç iken ibadet eden kullardır. Onun için gençler
demeyiniz ki biz genciz, eğleneceğiz. Dünya eğlencesi sizi eğlendirmez. İbadet, Allah'a kulluk sizin kalbinize ferahlık verir. Allah'a sizi sevdirir. Allah sizi sevdiği vakitte sizi sevindirir. Onun için genç iken ibadet yapanın ibadeti kıyamet gününe güneş gibi parlayıp gelecektir. Yaşlandıktan sonra ibadete başlayan adamın yıldız gibi geliyor o da. Güneş gibi nurlu insanlar gelecek mahşer yerine. Bunlar kimdir denecek? Bunlar gençliğinde Allah yolunu gözeten, ibadet eden kimselerdir. Onların yerleri neresidir? Peygamberlerle beraberdir. Bunlar. Zamana bakma. Zaman evvelki zaman gibidir gene aslında. Gece gündüzü kovalar, gündüz geceyi kovalar. Yazlar kışı, kışlar yazı kovalar. Mevsimler birbirlerini kovalar. Gece gündüzü kovalar. Zaman değişmedi. Gecesiyle, gündüzüyle, yazıyla, kışıyla, baharıyla, güzüyle zaman zamandır. Lakin değişen sensin. Bozulan insandır. Bizim ahlakımızdır. Bizim imanımızdır. Bizim inancımızdır. Değişen. Onun için zaman şuydu, zaman buydu diyerekten zamana kabahat atma. Sen kendine bak. Zaman zamandır. Sen doğru yolu biliyor musun? Eğri yolu biliyorsan doğrusunu da bilirsin. Eğri yolu bilmeyen adam yok. Onun karşısında doğru yol var. Ama çoğumuzun doğru yol işine gelmiyor. Ya. Zamana kabahat bulma. Kabahat kendimizin ki doğru yola gel diye bizi çağırdıklarında yok, işime gelmez. Karanlık yollarda yürümesi daha iyi. Karanlık işlerde işlemesi daha iyi. Aydınlığa ne çıkalım? Karanlıkta istediğimizi yapalım. Ama karanlıkta kafana bir şey gelirse, başını bir şey kırarsa, eline ayağına bir şey çarparsa, o zaman derdine derman bulunmaz. Kötü yolun karşısında doğru yol da var. Diyecek Cenab-ı Allah, seni kötü yola bağlayıp mı çektiler? Zincirle mi bağladın? Şeytana ne kabahat bulursun? Sen haşa minel huzur dört ayaklı mısın? Ki seni boynundan bağlayıp çekti kötü yola? Yok. Sen iki ayaklı insansın. Aklın var dersin, fikrin var dersin, bilgin var dersin, okumuşum dersin, akıllıyım dersin. Peki, kötü yolda işin ne? Ne ararsın burada? Sana yakışır mı kötü yol? Sen akıllıysan, deliysen o başka mesele. Cahilsen o başka mesele. Kimse cahilliğini kabul etmez. Kimse delilikten üstüne almaz. Herkes akıllıyım der. Kime sorsan bilirim der. Bir şey söylediğim vakit beni okutacak çok adamlar gelir.
Lakin gördüğü yol kötü yol. İşte bu birkaç sözle size yetişir şimdi. Lakin bu söylediğimiz sözleri düşün. Bilinmeyen söz değil söylediğimiz ama iradeni kullanacaksın. Aklını kullanacaksın. Kötü bildiğini bırakacaksın. İyi bildiğini tutacaksın. Bundan ibaret Müslümanlıkta başka ne var? Müslümanlığın dediği kötüyü bırak, iyiyi tut. Başka bir karışıklık yok. Bilinmeyen, müphem bir şey yok Müslümanlıkta. Müslümanlık açık. İyiyi tut, kötüyü bırak. İyiyi aklın kesmiyor, kötüyü aklın kesmiyorsa Allah senden bir şey sormaz. Çünkü bu kulun aklı yetmiyor onun. İyi ile kötüyü ayırt etmeye, onu suale çekmeye değmez. Ama göğsünü gere gere ben akıllıyım, ben mektep bitirdim. Mektep bitirdin, merkep oldun. İyi ile doğru, kötüyü sen ayırt etmedikten sonra mektep bitirmişsin, kaç para? İşte Müslümanlığı şudur budur diyerekten tarif etmeye çok haberler gelmiş ama hulasası hepsi iyi tut, kötüyü bırak. Hazineyi al, defineyi al, yılanı bırak. Faydayı al, zararı bırak. Bundan ibaret başka ne var? Her gün bilirsin, karşına gelir. İyilik de rast gelir sana, kötülük de rast gelir. Ama senin keyfine gelir kötülük. Cezasını çekersin. Kötülük yapıp da cezasını çekmeyen, iyilik yapıp da mükafatını almayacak insan da yok. İsterse dünyada verir ama hemen vermez. Bu dünyadaki hükümetlerin kanunu gibi değil Cenab-ı Hak verir. Cenab-ı Hak bırakır. Bırakır ya belki kul tövbe eder diye bırakır. Veyahut onu bırakır daha ziyade yapsın da cezası büyüsün diye. Onun için Allah bizi hemen cezalandırmıyor diye cesaret bulmayasın. Allah'a karşı cesur olan pişman olur. Firavun Allah'a karşı cesur oldu. Kahretti Cenab-ı Allah. Nemrut da Allah'a karşı cesaret etti. Onu da kahretti. Ebu Cehil Allah'a karşı cesurluk satmaya kalktı. O da kahroldu gitti. Bu zamanlardaki Nemrutlar da Allah'a karşı geldiler. Gelenleri çok. Onları da tepeledi Cenab-ı Allah. Allah bizi affeylesin. Mübarek günlerdeyiz şimdi. Bayram ayına girdik. Zilhicce ayıdır. Geceler de mübarektir, gündüzler de mübarektir. Kendimizi daha toplayıp ibadetimizi daha tamam yapmaya, Cenab-ı Hakk'ın rızalığını, hoşnutluğunu kazanmaya biraz daha gayret edelim. Bize iyidir. Allah ümmeti Muhammed'i kullarını selamete çıkarsın. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.